أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас киназего гьанир чӀараб гали рикӀкӀун азар-азар кири хъван батаги, киназего мунагьал тӀаса унеллъун батаги мажлис. РачӀин, гьазул гӀуцӀар гӀуцӀиги, бачӀинги кинабго Аллагьас гӀолохъезабиги, Аллагьас къабулабиги. Гьанже руччабазул форма, руччабазул хьвада-чӀвади, гьелъул бицин абун бугелъул. Диналъул вацал, руччабазул формаялъулги, руччабазул хьвада-чӀвадиялъулги руччабазе бицине къварагӀун гьечӀо, гьеб къварагӀун буго бихьиназе бичин. Бихьиназе къварагӀун буго гьелъул бицине, бихьиназда къварагӀун буго нилъеда, нилъ щалали ракӀалде щвезабизе. Нилъеда бичӀчӀизе ккола, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ лагъзал ругелъул, нилъ рижарабго дов вугелъул, дов жив вижарав Халикъасда гӀадин лагъ лъикӀ лъаларо лъиданиги. Нилъер рукӀа-рахъиналъулъ, хьвада-чӀвадиялъулъ, гьабулеб-толелъулъ Аллагьас берцин гьабураб гурони жо берцин букӀунаро. Аллагьас сурараблъун гьабураб жо гурони сурарабги букӀунаро. Вахъун тӀадего инсан Аллагьас берцин гьабураб сурараблъун, сурараб гьабураб берцинаблъун гьабизе лъугьараб мехалъ, гӀемерал къварилъаби ккола. Гьелъул хӀакъалъулъ гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «لن يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به». Нужер цониги чи, ле, бусурбаби, ле, гӀадамал, муъминчилъун вукӀунаро, хӀакъикъияв камилав муъминчилъун вукӀунаро, гьесул гьава жинца бицараб жоялда нахъ бетӀлъараблъун букӀинегӀан, жинца бачӀараблъун бугеб Къуръаналдаги хӀадисалдаги шаригӀаталда нахъ бетӀлъараблъун гьесул гьава букӀинегӀан, гьесул гьев чи муъминчилъун вукӀунаро, вукӀине кколевин абулеб буго гӀалайгьиссалам аварагас. Щиб жо кколеб гьава? Чияс гьава ккола чиясул жаниб бугеб батӀинияб къуватин абизе ккела холде, батӀинияб лъай буго гьеб, рихин, цо жо рихин, цо жо бокьи, нилъее бачӀинабула жиндасан. Гьелъул инсанасул гьава буго квешлъи рихин, лъикӀаб, квешлъи бокьи, лъикӀаб рихин жинда жаниб бугеб, гьединаб буго нилъер гьава. Гьеб абулев гӀалайгьиссалам аварагас, гьеб нилъеда жаниб бугеб гьеб, квешаб рахъалде жиб цӀалеб, лъикӀаб рахъ жинде бокьулареб гьава, нилъеца жинда нахъ, жинца бицаралда нахъ битлъинаб гьабизегӀан, гъос лъикӀабин абуралда гъобги мукӀур гьабизегӀан нилъеца, гӀалайгьиссалам аварагас, квешабин абуралда, квешабин абун нилъер гьаваги чӀезегӀан, нилъ хӀакъикъа муъминзабилъун рукӀунарила. Нилъер бокьа-бокьараб гьабизе ихтияр букӀунарила нилъее. Гьедин Аллагьас Къуръаналда буго гьеб магӀнаялда: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا». Муъминчиясе, цониги муъминчиясе, гьеб умуна чӀужугӀаданалъе букӀунарила Аллагьасги аварагасги цо хӀукму ракьалда лъураб мехалъ, цо иш Аллагьасги аварагасги гьадин гьабизе ккола, гьадинсахъ гьабизе бегьуларин абураб мехалъ, жидер рахъаласан, жидерго бокьа-бокьараб жо гьабизе лъилниги ихтияр букӀунарила. Гьединги гьабун, бокьа-бокьарабги гьабун, Аллагьас абуралъуги, гӀалайгьиссалам аварагас абуралъуги гӀаксалда хьвадарав чи, «ومن يعص الله ورسوله», Аллагьасеги аварагасеги гӀасилъарав, гьезухъе гӀенеккичӀев чи, «فقد ضل ضلالا مبينا», гьев вугила баянаб, лъалеб къосиналъ къосинав чи. Гьеб аяталдасанги бичӀчӀулеб буго, нилъеца лъолеб гали, гьабулебщинаб жо Аллагьасги, ТӀадегӀанав Аллагьасги, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасги малъухъе гьабизе кколеблъи. Гьанже Къуръаналда буго гьадинал аят бихьиназеги руччабазеги гьоркьоблъи, кин щив чи бихьинчи, щив чи чӀужугӀадан. Кин рукӀине ккола бицун мех Къуръаналда абулеб Аллагьас гьадин: «بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات منهن قانتات حافظات للغيب». Аллагьас абулеб: «الرجال», бихьинал, «قوامون على النساء», руччабазда тӀад тарал руго. Руччабазда тӀад тарал руго гьел. Щай сундалъун? «بما فضل الله بعضهم على بعض». Аллагьас гьел бихьинал руччабаздаса тӀокӀ гьарун ругелъул лъаялъги, гӀелмуялъги, гӀакъиллъиялъги рахъалъ. «وبما أنفقوا من أموالهم», эл бихьинаца эл хьихьулел рукӀиналъги. «فالصالحات منهن», гьел руччабазда гьоркьосан лъикӀалал чалха кколел абулеб бицун Аллагьас. «قانتات», руччабазе мутӀигӀ, бихьиназе мутӀигӀ, росабазе мутӀигӀал руго. «حافظات للغيب», жиндир рос рокъов гьечӀеб мехалъ, жиндир гӀагарав чи рокъов гьечӀеб мехалъ, гьеб гьесул къатӀ жинца хвезе гьабуларей йиго чӀужугӀадан. Щиб бичӀчӀулеб буго гьениб? Аллагьас лъун буго нилъер общественный строй, Аллагьас гӀуцӀараб буго нилъер, диналъул вацал. Бихьинчи вуго тӀад тарав, жавабчиги гьев вуго, хьихьулев чиги гьев вуго. Щибха ккараб гьаб Аллагьасул хӀукмуялъе? Гьаб хӀукмуялде данде рахъана гъоб заманалъ коммунистал, Аллагь лъаларел гӀадамал, мекъи бугила гьеб жо. Аллагьас берцин гьабураб, бихьинчияс жавабги кьун, рукъги бихьинчияс хьихьун, хъизанги бихьинчияс хьихьун, жиндир яцги бихьинчияс хьихьун, эбелги гъос хьихьун, кинаб жо жавабги гъос, ургъелги гъос тӀаде босун, гъозги гъосие мутӀигӀлъун букӀине кколеб жо мекъаб бугила гьеб жо чӀана гьал капурал гӀадамал, къосарал гӀадамал. Гьез абуна, бащад рукӀине кколила. Бихьинчиясда бащад рикӀкӀин кколел чӀужугӀаданги, гьедин гьабизе кколила магӀишат яшавги, гьедин лъикӀ тӀолила гьеб цебен абун. Гьелъул хӀасил нилъеда бихьулеб буго. Жакъа гӀодулел руго капуралги нилъедаги, гьелъул къатӀран нилъедаги щвана, нилъеда гъорлъеги гьеб жо бачӀана, колхозаздаги совхозаздаги хӀаллица нилъер руччаби рахъинаруна, гьединан жакъа къоялъги нилъер руччаби нахъги руссинчӀо. КъватӀир хутӀана нилъер гъол. Гьелъул хӀасил щибха ккараб, диналъул вацал? ХӀасил ккана, гӀодулел руго жакъа тӀоцебе гъол руччаби жалго, диваналдаги гӀебедевегун, телевизоралъухъ балагьарав чи вугила, жакъа ин бихьинчил, гьев чи хӀайван вугила гьеб, диваналдаги вегун, телевизоралъухъ балагьаравин абун абулеб буго гъоз, руччабаца тӀоцебе. Гъодин зоде свобода бугин абун гъоза берцинаб жо ккун букӀана, свободин абун махсараде кколеб бичӀчӀичӀо гъоза. Нилъер гьанибги руччабазул, гӀурусазул, капурзабазул гӀан гьечӀониги, бихьинчиясухъ букӀине кколеб тӀалъи гъос щиб гъо бихьинчияс гьабураб? Жиндихъа бахъараб мехалъ гъос биччан тана гъоб тӀалъиги, жавабчилъи тӀаса рехана гъос. Кинабниги жавабчилъи тӀасаги рехун, чӀужугӀаданалъухъ кьуна бихьинчияс. ГӀемерисез гьедин гьабуна. Гьелцинги нилъер обществоялъ жакъа гӀемерал къварилъаби руго, гьадаб Аллагьас абухъе рит рукӀунгутӀиялъ. Обществого мекъса гӀуцӀун букӀиналъ нилъеца нилъее ихтияр кьун буго жакъа бокьухъ рукӀине. ЧӀужу рокъое йикӀине, рокъоеги тун хьихьизе росасе ихтиярищ кьун гьечӀеб. Жакъа нилъер бихьиназул умумуца гьабулеб букӀараб хур бекьиги, цин къачӀайги доб гьабги, кинабго дола релълъаращинаб жо тунги буго гъос, руччабаца гьабулеб бугеб базарги доб гьабги гьабизе чӀухӀулеги вуго. Гьелеха, гьединаб бакӀалде ккана, Аллагьас абухъ жаваб бихьинчиясухъа нахъе босараб мехалъ. Гъов, гьелъул хӀасил буго жакъа цинги гӀемерал, нилъер зигара буго киназего бертаби, батӀи-батӀияб жо ургъулеб бугила, гӀемер гӀарац цӀикӀкӀинабулеб бугила, хвараб мех батӀи-батӀияб жо бугила, къварилъи бугила, кинав чияс зулму гьабулеб, лъица гьабулеб буго гъоб? Гъоб гьабулеб буго нилъеца. Нилъеца бихьинчияс жаваб кьолечӀо бертадул. Гъосда гьикъанани, бертин жакъа бертин бугеб мехалъ, гьаб жо кин лъалал гьезда гьикъилал вихьилал гъос руччаби. Гъол гӀуцӀизе тун руго гъос руччаби. Гьеб мехалъ киназего къварилъи, киназего къварилъи бугеб жоялъул. Щай гъоб? ТӀадегӀанав Аллагьас абухъ хьвадулел гьечӀолъул. Нилъеца гӀаксалъун бугелъул. Гьеб мехалъцинги вагӀзаги бихьиназе гьабизе къваран буго, диналъул вацал. Гьаб киназего лъидани байчӀвай жого дидасан байбихьун, нилъее бугеб, жакъа бугеб къварилъи буго гьеб. Аллагьас гьединго Къуръаналда абулеб буго, гӀалайгьиссалам аварагасул руччабазе хитӀаб гьабун, гъоза хасаб, хадуб киназего хасабги буго хӀукму. Мисал, بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن. Абу гӀалайгьиссалам аварагас руччабазда хасал, нуж, МухӀаммад гӀалайгьиссалам аварагас руччаби, нуж лъиданиги, нужеда рахарав цониги чи вукӀунаро, нуж Аллагьасда хӀинкъун хьвадани, нуж бищун хириял руго, цониги чӀужугӀадан нужеда яхунаро. Хадуб Аллагьас малъулеб буго гъозда кинан чӀужугӀадан йикӀине. فلا تخضعن بالقول. Нужеца чидар чиясе кӀалъазе, кколаха кӀалъазе, тӀаде вачӀа-мачӀан, чи нужеца хӀеренаб, берцинаб, гьимараб рагӀи бицунге. فيطمع الذي في قلبه مرض. РекӀелъ унти бугев хӀалихьатав нахъегӀан чияс рекӀелъ батӀи-батӀияб пикраб рачӀине гурин. وقلن قولا معروفا, нужеца берцинаб рагӀи бице, хӀажат тӀубараб рагӀи бице, цӀикӀкӀаб бицунге, махсара хочӀ жиб буте. وقرن في بيوتكن, нуж нужер рокъор чӀа, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى, нуж доб ислам бачӀуналде капурзабазул букӀанила, руччаби бихьиназда цеги рукӀуне, гъоз тӀаса ретӀелги бахъун, шаргӀалде гӀарбат цебе рехун бокьухъ хьвадулеб къагӀида гьедин, ولا تبرجن, нуж къватӀир рахъунге бихьиназда цере-цере хьвадуге нуж, гӀарбатги цебе лъун, تبرج الجاهلية الأولى, ислам бачӀуналде цере рукӀараб къагӀидаялъ. Гьединаб амру гьабун буго гӀалайгьиссалам аварагас руччабазде, гьеб, гьезие, гьеб буго нилъер руччабазеги мисал, абулеб буго муфассирзабаца, киназе бугеб амру бугила гьеб. Гьаб аяталъ щиб бихьулеб, диналъул вацал? Нилъер руччаби кинаб поведение гъолъул букӀине кколеб бихьизабулеб буго Аллагьас. Щибаб жо? Чидар бихьинчиясде релълъараб, гьимараб, батӀи-батӀияб рагӀаби бицунге. Жакъа нилъеца абула щибила, одноклассникила, лъалев-чилан, Аллагьасда лъала гьеб цӀикӀкӀун, диналъул вацал. Нилъ рижарав Аллагь вугелъул, ракӀелъа жо рехулел рагӀи бицине гьукъараб буго нилъер руччабазе. Махсарабиги хочӀги росасе гьабе. Руччабаз гьелеха. Гьедин абулеб Аллагьас, гьебги нилъеца рехун тун буго, нилъер гӀакълуялда рекъон нилъеда ккола бегьулила гьадин, дудин, цинги, وقرن في بيوتكن, чӀужугӀадан рокъое йикӀине бихьизабулеб Аллагьас, мажгиталде, жиндир эбел-инсухъе зияраталъ, рос гьечӀоги, кинав росар ругеги, хьихьизе чи вугеги вукӀунарелъул, гьединал хӀажат бихьун къватӀир рахъинеги. Амма гъозие бищун лъикӀаб рукъ гьабун буго Аллагьас. Нилъеца цинги нилъго рокъорги чӀун, хӀажаталъ чӀужу йитӀула-йитӀулари, нилъеца йитӀула гъой цо хӀакимасухъе, гъой итӀани хӀукму, бигьаго тӀубалила гъосин абун. Балагье, диналъул вацал, киб буго шаригӀат, кир руго нилъ. Гьеб мехалъ дуниялалъул рагӀалда руччабиги хьвадун нилъ руго, гьеб мехалъ цинги щибха нилъее бокьун бугеб? Руччабазе гьабе вагӀза, руччабазе гуро гьабизе къваран, нилъее къваран буго вагӀза гьабизе. Гьединан гьанже гьеб унти нилъеда гъорлъе, диналъул вацал, гьаб тӀоцебесеб гьаб унти нилъее бокьичӀого бачӀана. Нилъее гьукъичӀого бачӀана гьаб, хӀалица рахъинарун рокъорго рукӀарал, бихьинаца хьихьулги рукӀарал нилъер умумуца. Бихьинаца жавабги кьолеб букӀараб, кинаб жо бихьинчиясухъ букӀараб жо гьагъаб зулму хӀукуматалъ бахъана бихьинчиясухъе, гьелъ нилъеда тӀаде бачӀана гьаб унти, жеги нилъеда нахъ буссинаб жо кӀвечӀеб. Кутакалда гъорлъ бессун умун нилъер лъаб цогидал хӀукуматаз нилъер бихьулаха, я Азербайджаналда, я цониги доб постсоветский хӀукуматалда нилъер гӀадинан руччаби къватӀи гьечӀоха. Киназго нахъ руссинарун нилъер хутӀун къватӀир. Гьанже цоги унти буго, жакъасеб къоялъул къватӀи нилъер тӀаде бачӀунеб бугеб. Гъоз гӀадин хӀалица гуреб, нилъедаго лъачӀого нилъ гъоркье рехун. Телевизоралъ, долъ, гъолъ. Щиб гьеб? Гъой къватӀи яхъун гӀоларила гъой чӀужугӀадан. Цурун йигила гъой гьумер бахчараб мех, гьумер хутӀун квела цинги, гьумерги кверги хутӀун хутӀараб черх бахчун къватӀи яхъар гӀадан сурун йигила гьей, абулеб буго жакъа нилъеда. Гьеб сурараб жо бугила. Гьей йикӀине кколила гьумерги, бетӀерги, черхги цебе рехарай, нилъер руччаби. Гьединан рукӀине кколила гьеб, гьеб мехалъ гурони гьелъул камиллъуларила абураб гӀадаб жо буго жакъа бачӀунеб нилъеда гъорлъе. Гьеб унтиялъ нилъеего бокьун, нилъер хӀалихьалъиялъ нилъ гьелдаги нахърилълъун руго. Гьелъул хӀакъалъ щиб абулеб буго Аллагьас Къуръаналда? Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Къул ли азважик ва банатик ва нисаил муъминин юднина гӀалайгьинна мин жалабибигьинна, залика адна ан югӀрафна, фала юъзайна ва кана Аллагьу гъафуран рахӀима». Аллагьас абулеб буго: «Дуца абела, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ли азважик, дур руччабазде, ва банатик, дур ясаздеги, ва нисаил муъминина, муъминал руччабаздеги дуца абейила, юднина гӀалайгьинна мин жалабибигьинна, нужеца, жилбабин букӀун гӀарабиязул тӀад холеб, бетӀералда холеб гъоркь биччалеб цо хасаб ретӀел. Нилъер гьелда релълъараб нилъерги буго хасаб, жодода тӀаде гьеб жилбабал ретӀе, тӀад пардавал ретӀе нужецайин», абулеб буго. «Залика адна ан югӀрафна», гьеб ретӀани нуж лъалила хӀакъикъиял лъикӀал гӀадамал рукӀин. Гьел руччаби лъалила гьединал рукӀин, фала юъзайна, гьезие хӀалихьат гӀадамаца гъозие зарал гьабиларила, гьабичӀого букӀине. Ва кана Аллагьу гъафуран рахӀима. Аллагь гур тӀаса лъугьунев вугила абулеб цинги Аллагьасха. Гьединго Аллагьас цоги аятал абулеб гьадинан: «Ва къул лил муъминати», дуца абе, МухӀаммад, муъмин руччабазде, «ягъдудна мин абсаригьинна», нужеца нужер берал гӀодоре руссинаре. КъватӀир рахъараб мехалъ нуж гӀодоре ралагье. Руччабаз малъулеб гьедин рукӀине. «Ва яхӀфазна фуружагьунна», нужеца нужер фуружал цӀуне, нужеца нужер къатӀ цӀуне, нужер гӀаврат цӀуне, нужеца чияр чиясул бер балагьиялъанги квер хъатӀиялъанги. «Ва ла юбдина зинатагьунна», гьез загьир гьабуге абе, гьел руччабаца. Жидер берцинлъи, жидер къаркъалаялъул берцинлъи гьез загьир гьабуге абе, «илла ма загьара мингьа», гьелъул загьираблъун бугеб, гьумерги квералги хутӀун абулеб гӀалимзабаз гьелъул магӀна. «Валъядрибна бихумуригьинна», гьез жидер кӀазал чӀвай абе, «гӀала жуюбигьинна», жидер лъор абулаха, гордиялъул воротник букӀунаш нилъер руччабаз цеверехун букӀунеб, нахъехунги бухьун. Гьагъаб бакӀалда, нужеца жидер кӀазал чӀвайин абулеб Аллагьас, гьел лъоралда тӀад бахчейила гьеб гордеги кӀазги цолъун гьабейила нужеца. БетӀералда тӀове бухьараб гӀолареб габурги цеверехун. Гъоб лъорил абулаха нилъер мацӀалъ гьанже. Гьаб гордиялъул воротник гьагъаб бакӀалда тӀаде биччайила нужеца горден, кӀазин малъулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Щиб, диналъул вацал, гьаниб бичӀчӀулареб жо бугеб? Гьалеха хьвадизе ккола гӀадан, къайда чӀужугӀадан. Мекъа бугила абулеб жо къаналъеда. Мекъа бугила гьеб Аллагьас абулеб жо. Мекъа бугила гьеб МухӀаммадица бицун жоги. Гьедин бегьуларел рукӀине гьел. Гьезда букӀин ккола тӀад къараб ретӀелги. Гьезда тӀад букӀин ккола гъотлъан бихьулебги. Гьезда тӀад букӀин кколила цинги жиндир бащдаб черх цебеги рехун. Цо чиясда жиндир чӀужугӀадан, жиндир рокъой чӀужуялдасаги цеялъун мадугьаласул чӀужу йихьулел хӀалда. Гьедин рукӀине кколел нуж тӀубан жужахӀалъур ккезе кканин абураб магӀна буго жакъа нилъер тӀад бачӀунел вацал, нилъеда нахъе рилълъунел руго нилъего бокьун, жакъа нилъер щибго гӀузру гьечӀо. Нилъер тӀад я коммунизм гьечӀо, я цогидаб жо гьечӀо, щибниги жо гьечӀо нилъер бихьиназул яхӀичӀолъи гурони. Бахчулел гьечӀо чӀужугӀадан. ЧӀужугӀадан, диналъул вацал, рахчизе, «Ал-маръату гӀавра», гӀалайгьиссалам хӀадис буго, чӀужугӀаданго гӀаврат йигила. Гьелъул тӀадегӀанлъи Аллагьас гьабун буго гьей яхчиялъулъ. Гьелъул хӀурмат Аллагьас гьабун буго гьей рокъой хьихьиялъулъ. Гьелъул хӀурмат Аллагьас гьабун буго гьей, цинги чидар чиясда кӀалъазе хӀажаталъун гьабунгутӀиялъ рес къотӀани гурони. Жакъа нилъер общество цебе ун буха, кӀалъачӀогоги тӀураларо, къватӀир рахъинчӀого тӀураларо, кинал руччабиги хӀалтӀуса нахъе ун реган абулеб гуро. Амма хадусеб поколениялъ жабиз ккола нилъеца бихьинчияс жавабчилъи тӀаде босизе. Гьединаб жо буха. Гьанже руччаби, мисалалъе, росасе инчӀей яс, гьей гьитӀинаб къоялдаса нилъеца бицин бугеб аяталъа щиб бичӀчӀулеб бугеб? Гьел чидар васазде релъанхъунги, махсара-хочӀалдаги додин-гъодинги гаргадизе нилъеца ругьунаризе ккола нечезе. Бегьуларо гьел тезе нилъеца гъорлъе журазе. Мисалалъе, гӀемерал хӀадисал батула, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нечарав вукӀанила жиндир нахъа рокъой йигей яс гӀаданалдасанги абун. Ай, яс гӀадан, росасе инчӀей яс, рокъой йигей яс, нахъа рокъоб букӀана гъолъул бакӀ. Жакъа цинги законалде данде кколеб батилароха, гъодин дудин къватӀир рахъун школалде ун ругол. Школалде унеб мехалъги нилъеда цо малъизе ккола ясазда, нужее васал къваригӀарал чагӀи гуро. Одноклассники абураб шаргӀалда букӀунаро, гьудул-гьамагъин шаргӀалда букӀунаро, Телефонал шагьалда рукӀунаро цохӀ кӀалъалел СМС-каби рукӀунаро, доб гьаб букӀунароин абураб гьадинго бичӀчӀизабизе кколин нилъеца. Нилъеда кӀолеб жо гьеб бугури. Цо-цоян нижер доб институталда конкурс бана школ лъималазда гьоркьоб. Гьанже дол ясалги рукӀана цадахъ рачун вачӀун доз дуре. Дол ясалги цадахъ вугьун нижеда кутакаб гӀакъуба букӀана, дол ясал отдельно чӀезарулел, дозе хасаб рукъи бихьизабун, гьанже васаз гъорлъ чӀезе дона, чиларищин абун, гьесда пикру гьечӀо гъолъулха. Гъози рукъи бихьизабун гъура жани гъолги туна, цинги ниж рукӀана. Хадуб кӀиабил балалде гъол одноклассник ругелъул, нижеда бихьилде гъол уже цоцазда бутӀрул цун гъоб жо хӀадур батана нижеда. Гъодин ругьунар, гъодин ругьунлъун нилъер ясалха, гъодин буго гъолъул иш, гъоб, диналъул вацал, щиб жо гъолъул хӀасил бугеб, гьагъаб буго гъоб доб. Аллагьас аварагас абураб, нуж муъминзабилъун рукӀунаро, жинца абураб жо нужее бокьизегӀан, жинца абуралда нахъ, жаниса нахъ битлъанхъизегӀанилан абураб хӀадис нилъеца теялъ. Нилъеца цинги гӀакълу-хӀисабалда, бокьа-бокьараб гьадинса хъабуни щиб, додин бугони щиб, гъодин буго щиб абураб жал гьариялъ. Обществого, мунагь букӀана цо чи жинца гьавулеб, обществого гӀакса хьвадизе, жакъа нилъер рес кьун бугеб мехалъ, ясаздаги малъизе, гьездаги бичӀчӀизабизе. Щайха нилъеца риччан тун буго гьадин, масалалъе, лъица абулеб жакъа миниб кветӀин кколеб законищ гьединаб бугеб, жанищ тӀамулеб гьеб гьабурав чи гьечӀогури, нилъедаго яхӀ-гьечӀолъи буго, диналъул вацал. Гьанже гьалъул дару, щиб гьалъул дару къваран, нилъее щиб бугеб дару, диналъул вацал, щай жакъа нилъеца цинги сахлъизе ккани, щиб жо гьабизе кколеб? Аллагьас аварагасул хӀадис буго, Аллагьасул рахъалъан абулеб, хӀадисул къудси, Аллагьас абулеб буго, паризаяб жоялъ гӀадин жинда чи гӀагарлъуларила. Паризаяб жоялъ гӀадин жинда чи гӀагарлъуларила. Паризаяб жо ккола щиб, диналъул вацал? Паризаяб фарз буго кӀиго батӀияб, фарзу гӀайнги, фарзу кифаятги. Щивав чиясда жинда-жинда лъазабизе кколеб жо лъазаби, тӀадаб жо лъазабиги фарз ккола. Нилъеца нилъер дин лъазаби гӀадаб Аллагьас нилъ гӀагар гьавулеб жо гьечӀила абулеб Аллагьас, гьебги фарз ккола. «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل», суннатал жал гьаруран, гьарулев вугегӀан заманалъ гьабунищинахъе Аллагьас абулев жинда лагъ гӀагарлъулев, гӀагарлъулев тӀаса унарила жиндие гьев вокьизегӀан. Вокьараб мехалъ кверлъунги, хӀетӀелъунги, берлъунги, кинаб гӀинлъунги жив вукӀунин абулев Аллагьас. Къваран буго, диналъул вацал, дин бичӀчӀизабизе, фарз тӀадчӀезабизе къваран буго, кӀиабизе гьеб Аллагьас нилъ гӀагар гьарулеб ккола суннатаб жо. Суннатаб жо ккола Аллагь рехсей. Нилъеда гьеб нилъер жаниса рахъ Аллагь рехсиялде буссинабизе буго, малъун, гьелъул буго нилъеда къасамал, алхӀамдулиллагь, тасаввуфги, тӀарикъатги. Лъазеги гьабизе къваран буго дин. Гьелда рекъон хьвадизе къваран буго, Аллагь рехсеги гӀемер гьабизе къваран буго. Гьеб мехалъ, иншаллагь рахман, нилъ сахлъила, цинги Аллагьас тавфикъ кьеги щивав чиясе, бадичӀван абулеб жо гуро, дидаса кинаб нилъер бугеб унти бицунеб жо буго. Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.